Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитет. Ҫитӗнекен ӑру вӑрҫӑ историне, ҫӗршывӑн мухтавлӑ ывӑлӗсемпе хӗрӗсене тӗплӗнрех пӗлччӗр тесе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Вӗсенчен пӗри Чӑваш ҫӗрӗн паттӑрсемпе ҫыхӑннӑ урамсем ятпа тухнӑ брошюра. Паян унпа Шупашкарти Архипов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем паллашрӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче паттӑрсен ячӗпе хисепленекен урамсем сахал мар. Михаил Афанасьев, Яков Анисимов, Александр Кочетов, Федот Орлов урамӗсемпе кунсерен ҫӗршер ҫын иртсе ҫӳрет. Анчах та ку е вӑл урама мӗншӗн ҫак ята панине чылайӑшӗ пӗлсех те каймасть. Ҫак тӗрӗсмарлӑха пӗтерес тӗллевпе «Паттӑрсен урамӗсем» проекта пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ятарлӑ брошюрӑсем пичетленӗ. Ачасене кӑсӑклӑ пултӑр тесе вӗсене ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Паян эпир геройсене халалланӑ Шупашкарти урамсем проектра пирӗн хамӑрӑн историне, Чӑваш Ене, паттӑрсене пӗлмелле. Манӑн алӑра проект буклечӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Совет Союзӗн Паттӑрӗ ята 65 ентеш тивӗҫнӗ. Брошюрӑра хальлӗхе 8 ят ҫеҫ. Эппин, ҫакнашкал брошюрӑсем татах та пулмалла. Чӑваш Енри кашни паттӑр ячӗ асра упранмалла. Ку вӑл паянхи ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.